Talofa lava malo le soifua, whawhetai le mafuta mai I le whaungangana podcast. O au o Dr. Joanna Mulipola, o le mental health nurse o longa lue o se whaia o ngā itutonu o le University o Kilani. I le nei Kalame, o whaatasi mai pasta o rima afa Moasengi, ma le whaletua ia tāwhea, e whaasoa I le soifua whaaleanganga. O le a le whisota inga o le lotu, a ngā nuu ma le soifua manui o le tino, a nganga ma le mawhauwhau. Ai se a fo ia tā wai le lotu, I o tātou tangata I totonu o New Zealand. Usi mai loa lau whaafonga. Ia, ma lo le soifua maua lau songa le whawhiangainga, ma le whatua, whawhtai fo I ma le whaawanoina o le nei tūla matangofi o le aso e tātou te tātala noa ai. Ia, e mō mua lava o na watule awa noa e whaailoa mai fo ia lua songa I le tātou por kalame mal whaafonga anga le tātou atu noa e le a matalia le tātou por kalame. Ia, nga whaalalo fo I whaatalo whaatuai, nga wafionga I maitai fo mai, whaia onga, ia mo lewa noa o mwhaia I ona, tātou whaatatara noa nemita o putawa, ia olo ingoa, o urima afa Moasengi, o lo o maangaru na nei le kalesi o le auso keresiano I maangele, o luas fulvan nei tau sanga ia o maangaru e whaawhaife awai, le awa man whaaloalo. Atalo pasu Dr. Joanna. Atalo pasu fo I ngora malu si atato atunu o mawhai ona whaafonga mai fo I le neia la leo ia olo ungoa o tāwhea Moasengi. Pe on tau noa ia tama ia o le umina na le matenga lulu ai tonu fo I mātou e ka le sia. Ma lo whaafitai, ia o whesilia tuala whaamon mole lau sunga afa. Ai se au mua lua manatu e avea o lua ma whaife au tonu le ka le sia. Ia whaafitai mo le whaafisili o le mafuaanga ona o le wala aua le atua. O taunu mai nei le tausanga te siva valulua. Na ia lo o nganga o te fia lo o te aonga whawhaiwhi au. O le vatele na ia le mai mitina. Pe te ianele I maua se awanoa sa ngalue a isi ngalue ngai pe o na ngalue I le Official Internal Affairs mo tausanga tele. Ena ua oloa la ina ua alu le vaea. Ele aia se isi mea na tu mai lo u mawhauwhau. Ia olo walu no e whaatau no ulu wha moe moe no lewa na wala awaile tua ia tia. Ai le mo se awa no. Sala lua ngalue ngale le na lua awai whaatasi mala whatua. Ia ona maolo le whaile a onga. Ia ona maoma ia ino le tu sa. Tali le wala a. Whesilia tualai ia lua sunga. O le ale winga o le whaapunga le o le soifua malolo ina o mawhauwhau ia olu. O le I lo umalama ia I le malolo ina o le soif o le mawhauwhau. O lo winga o lo o fia le mawhauwhau. O lo le leifo le mawhauwhau. Ia pe o se stari pu atu lea ele ngata o le le mawhauwhau. Ia o la fo ia fia le mawhauwhau. O whatua. Soifua malolo ina o le mawhauwhau. Tusa o laia fo lea. Ko lai lo I se lo I ngi whaafitau li fo le o maua le mawhauwhau a tusa ele o tato I whaafitau li te lea e o ngaunga le masainua maua le mawhauwhau la pe o popole. Ni mea whapena e a whai nai le mawhauwhau. Tusa lai lo I ni me whapena o maua le pe o sau no lai fia o lai fuli le mawhauwhau a mai le o iei fo ni mai fo na le o le tino e a whianga iai a
so lai a malolo ina le ia ma fau ele o ise me o faina. Ele se totunga o lai pe o lai popole ia ma fau. Ia malo sau noa. Ile luanga luenga la le o lo fai nei totono mangele. O le ale ngaluenga le lotu ile fa malo sia o le soifua malo loina o mafau o le tangata. Whaafitai, o le talitonunga a le pitola au o le kalesia. O le ngaluenga le kalesia po le lotu. E tau mawhai lea e fisosoani ina ia whaale leia le tangata atoa o le tangata, o le tino, o le mafau ma le anganga. E talitonu la le lotu. O le afionga le atua. E ese le taua. Mo le fisosoani lea i le mafau. E tele mau le afionga le atua. E o watu le se lau mau le afionga le atua. E wha te tau i le mafau. A whaila e o watu le se lau mau le trispa ia. E wha te tau i le mafau. O lono ingala. E taua tele. I le atua na whaia i tātou. Le vaenga le o tātou tangata. O tātou mafau. O le ngā luenga la le kalesia. O le whawhanga. O le mafau le tangata. Ia male nganga o le tangata. I le awhionga le atua. Ina ia. I le ngata ia mama. Ia fia. Ia fisosoani fo i teimi e wai. E le malu sia pōpua ngā mawhai ngata o le olanga le tātou te ia. E ono a whaine le mafau. Ali tu fa le nganga la. E ese tele la le tāua. Mo le mafau o le tangata. Ok. Se me fia whapopo fatua. La whare la ofisi. Po le ale ngaluenga le lotu. O lo whaia e wha amalosia le soifua manuia o le mafau o le tangata. Ia peo sa noina le sungare. Sama peo sulanga na o le a fole. O le tu sa i se tono ranga luenga le fai. A faa le i tono le kalesi. E pei o le o ino le tu faleanga ia malosi le tu faleanga o le manuia fo na o le mafau o le manuia fo na o isi vaenga o mo le tu tino le tangata pio lo ona sosoania ia malo sau no pela o le o tātou la le o le mo malanga mai nei New Zealand Maria. ai se ai fai ai le lotu ma pe se taula o tātou tangata i nei New Zealand i lau sunga alfa whewhenga ina. Ona ua motu mai male ainga male nu. O tātou a soifuanga pe whapena. E le pe soifuanga o atu nu iu. Papanangi fo le whaiana ola tō tasi o ai. O tātou. E se le tāu o le tātou nonofu whātasi male mafuta whātasi langa o le tātou le nā o langa. Ai te le te fwere na sosani o tātou mafofau. A o na ina whaina le mafofau le tangata. Le ia isi tangata i o le ainga po le kalesia. E mawhai ma ainga lona lua. E fisosani ai le mafofau. A le lotu tala noa tu lea, tala noa ni lea. O ye fo ngale lotu e alwe in vai. O isi la na o mea o le create le lotu. E fisosoani e le mafau le tangata le. O le whaamamola na o le ua mai ai nei. Ia matoe whaatutu ia e kālesi ai nei. Asi la sila fo ia i le tūlanga le ia nei ia lotu i New Zealand nei. Na o lotu Pasifika le tupu maola. Aisia. O fo leo mai tue ngāru kua whaatasi nei. Pe te ia ne ona isi e kālesi e pio te ale si e palangi e māstua nea. Nang o la tō nao langa. Ia. E pēla o le tāua na o leo mai Samoa. Ia no mai lune to e whaau le. Ia le to ngā soifuanga le na soifua i Samoa. Awalanga tāua te le mona mafofau. Pēla e fōlinga mai o nu. Wala o leo wale ai se nu i Samoa. Pēla wa avea le lotu i nei. Wa whai manu o tangata.
Pela o le na e saunoa, na lua saunoa i le te le maul tuspa ia e o ai le tangata i le e fisosoani le mafaufau. O ala o onga ia o lo maua mai le lotu e wha malosia i le mafaufau o tangata lotu wha mole. O onga ia na matusina wha teiteinga. Ia. O le wha o te tolu whai upu e lima. Ia e wha tua ia Iova ma lo loto o le loto na le e le mafaufau. Ai aua le wha alangolango i lo lava atamai. Na o le tangata. E fesoasoani le atua ia te oi pe wha alangolango ia te ia. E fesoasoani lo mafaufau i lo tino i lo loto. O awhai na tatu tupu. O le i le se sili atulo na malo si malo na mala malama. Ia te oi. E fesoasoani le ia te oi. Io mawhatianga. Ai aua i te wha alangolango i lo lava atamai. Ia po lo wa mafaufau. Whawhitai la o i le loto. O le iai se si e siri atu lona tō mai malo na malosi malo na mana. E mana malama ia te i tātou. E o ina la tātou whaalangolango ia te ia. Ia whatasi ai la ma o ngā fōile ia e alofa li tasi leisi. Ia maua tātou le loto maua lalo, maua tātou le loto mama. O ngā umana. E selfa sosali le mafaufau. A wafo ila a tingalo loto. E a whaina lo mafaufau. A o le a fionga la le atua. E tau mwhole ia wha mamai. Ma fesoasoani ai o tātou loto. E le fesoasoani fuile o tātou mafaufau. Pela o le ni tātou tala no mua pe o le ua whaile e kalesia ma pe o le. No. O le lau te fia sile tuai e alua sunga whamole. O ala ni au wala o loo whaatino e le tātou anga no i te tonu o le e kalesia whamole. Whawhitai. O e whaia mātou aonga wha Samoa. I le tū malanga lu. Wha Samoa. E iai ala vaenga o le tausanga e whapito ai o na o ina le ngangana o le tū malanga nu i te tonu o le kalesia. O le wha moe na e le ngate wha manatu i a mātou nei mātutua. Ai a oia mātou whanau. I le tūlanga leo le wha alo o le alofa. O le whawhetau siai. O tū umana o tātou anganu. O le ae o le te me whai eile anganu. Io na o ina lea. Ia mai, io na whai fo lea. Ia leo le showcase. Ina ia se ia ilo ai po ua o ina. Po ua maua e le whanau. Ia le tātou tū ma le tātou anganu. Ai le ngata lai lea. O mātou me whai pe a o ina. Ia ini whai poiponga. E oni whono tanga fo. Ia se tū i lunga e whawhelo i le ngangana whaaloalo. A whaina ia mātou tau mawhatanga pe a mai asa mātou whono tanga. E ia ili tamaititia la tue fola. Pe wala au e mai e whai tau mawhatanga. Ia. O vaenga o malana o le tū ma le anganu. O lea o ina o ai pe ano whatu. O le lotu. E keita fo le ngata o le whalitino. O le mawhawhau. Ia se sili i la le ngam. Whalitino la le i e tātou tū ma le tātou nganu. E fōringa mai la o le iei ma le whaamatai to tonu o le kalesia. O le lava. E tāua te le langa o tātou identity le na. Ma e fesoasoa ni tele i le ngāluenga le kalesia. Ia a le whaaloalo le tamaititi a le tamaititi whaaloalo mawa. Ia na maolora le mena matua nea aluale o ia. Ai me umai o lea o i ne o ngatasi ma le o ngal tuispa ia. Ai ala le whaletua matausi. Whaletua o iei fo ilan i le sekulupu whaape i tu tonu o le e kalesia. So sa whaere mātou o ngare wha Samoa au fia uma mātou au fia uma ia mātou. E mana ia whaere wai i le o ngā whaere nganga. So sa e sawa ia ma vele so le tangata Samoa. Whaere le iei le whaaloalo, iei le alofa, iei le loto whamangano. Pio mea umana e au fia i whaere le tutonu. E au ina le tangata a pio o le si foi me foi le tātou le o mai te tō tasi nei e pe wa vea to tonu le
o le kalesia. Whai ele whasa mua lea wa te ronga luenga i o atua o le ngangana o le ingilisia. Ai o mai lai tutonu i fia o mai e shia whasa mua ai tata noa le tasi le tasi. O ina foi o ina ele mele o le ama e lo le tamatiti le tangata matua e lo fo tangata matua le tangata hai titi e lo ona ele turanga na foi le o le fava tai E fōlinga mai o le anga no o lo i totono o le lotu e le o mawai vai mea ia i totono e uia o le watato i nei New Zealand. A o le fōlinga mai o pila sia malolosi o le anganu. O lo i totonu o le kalesia ma tato lotu. O le anganu o seisi vaanga le nao le sufuanga. Ai mataulia la, e iei teimi o no tātou o tangata. E iei teimi e a whaina i le tātou anganu o no tātou la ngona whal tangata. Pe sa wale fo le mavivi mai a masi mai. O ina la tu puai fe ai na i tonu o le kalesia. Ai o le tawana la o le tu faleanga o le roto mawalano o le roto fa mangano. Ina ia au mai malisi vaenga le o langa le tauna o lai. E fai uma te tonu no au mai le o langa o le faleanga nu. E ona le fa alo matulanga fa pena ai te ruaila. Langa le tātou te litino, e tau ia le anganga le nako ile o le whaamawalunga, o le tūla le nā le whaale anganga, o le au mai tonu, ina ia shape ai le o langa o le tangata. Yes, e tātou te whaongaina le anganu, ai o tātou te whaongaina i le tū, nā po ile le e su e se vi ingo o sesi, ma tau whaale anga i lesi. A wane ingaro, le si vanga tā ua le o le lotu, ma o le whatu le o le lotu. O le tu fale nganga ale le tatu tu fale nganga ona ma nei ale o le pai no le tatu tu fale tino le o lo fatino le tatu tu malanga nu ma lo sau no o te fia fasilia tu fa mole la su o te lo wa mana na lo pai e mal fale tu ai se ai ta waile so i fu fale nganga ma le tatalo ile mo tatu tangata afta o le ma fau e ta wane whaasoa i malista ngata. A rua whaasoa i malista ngata. E whaangailo ma whauwhau. O le lotu la e se le tā ua. A ua o le e ma whauwhau i te rua whaasoa ma le atua. Ia whaatasi malista ngata. I le lotu la e whaasoa ma le atua i a te oe mau. E ala i la nā fionga. Ai mataulia la e mua sau i le ma whauwhau. Le tala noa mai a le atua. Na lana e tā ua te lea le awhionga le atua. Whaatanga le atua se i whetala i mai o tātou mawhauwhau. Ina ia tātou le po le alo na whila ngalo mo i tātou. Langa o ina whai a tātou. E le ai se whetala i ngā le atua e au mai e lea o ngā mo tātou. E matua o ngā langa o ina whai a tātou e sira fia mea uma. A fia le leila ma manuia o tātou mawhauwhau. Le whaatino i mea tātou te whai. Tātou whaatanga le atu e whetalai. O le vaenga mōmola na o le tala noanga le a tātou ma le atua. O le whetalai mai o le atua ala na nā fionga. A maia, i o tātou tala noa fo i le atua. A mataulia la o le whala tātou tala noa le ngate o tātou mawhauwhau i le atua. O tātou loto e whaangai tātou upu i mo tātou tangata ato. O le tatalo la, o le tātou tala noa le i le atua. Whaafita i a teia. E ma whae noa fo i a teia. O tātou manonga. Ia poa fwini a venga i tātou mawhauwhau. Tātou tala noa i lena whaia i tātou e malama i mea uma. O ia te ia le mana e mawhaina whisoswani. I mea ia e toa tū ngā ma mawhati ai o tātou mawhauwhau. Ia. So e fōlinga mai la o le soifua whaatoatua, o le faith. Mo ina. O le faith o le tangata o se mea pitusili lena whisoswani le soifua manuia ma le to'ofile mo le mawhauwhau. Ia o le whaatoatua o le tangata. E se tele tau a mena o le whaatoatua ia whaamala ma le leia. O le tele o tangata e whai mai. O le tele i o lo whaatoatua. Ai le whai tau al tuspa ia.
E le te talo fo, o te le lola po le atua e ngā whātua. A o le whātua moni ale nā. O le tali tonu I le atua. E whetalai mai le atua, ia mausta I le mawhatino le a. A e sao le leia o le whātua e se le tāua. O se vaenga tāua te le sosani o tātou mawhauwhau. Ia me se holo tātou soifua ngau whainei. Malo sau noa. So fisila tu al faltua. I lau rola le o faltua I tono le kalesia. O le ala le pitola au lea a le faltua o lo fai I tono le kalesia fa mon. Ia, o le mea mo lava, o le lango lango sua le whaiwhi awa, I le whainga ngā luenga a. Te lea ia ngā luenga whunga le e whesosoani ai, e mate a whetuwha ai tono ngā luenga. E pēla o au whoilele e whaasoa mai ai I ona langona a, I e mau whaasoa atu I ona langona I le whainga o le ngā luenga lea. Le si mea whoilele e whapitua lava la ua o ngā luenga whoi mo tina, tina ma whana o le kalesia. E me se au tina I le whautua ino tina I le lato o langa I sono a inga. Ia le ngata whoile o leo langa whaaleanganga ia mautu, a mautu leo langa whaaleanganga. E tari tonu whoi o le whoile tonu a inga. Ia whai maritus pa ia o le tama e tu samona ala ia. O le lato whoi nā mata whai o te tonu a inga. Ia ma isi a mea whai ia. Ia tase nau e whai ina ia e le ngata ia le leiai. Ai ia ta ita whoi ia whai mawhasa ita inga wale. Sia mai tala noa tua ewa ai mai ia. Ai tina o le kalesia e se alele e se ale tūlea ngai ai a pe e whai a ia whatataigana o le whautua I le tūwhaleanganga. Ia, mai ata ita fwoi au ngā fwoi sosani ata ita I lota fwoi o langa whaleanganga pero whatua ia whai fwoi mawhata ita inga o isi tangata. Ia o le si fwoi mea fwoi lea e a fwoi le o le overseer o le Women's Fellowship fwoi e tase wa ia le mawhtanga iona I tūtino I whaleanganga pe ona o isi me talanoa au mai le mawhtanga ona talanoa lea fwoi e awe ese fisosani le tu whaleanganga ia talanoa pokala me whai e ati rei ona whatupula ia lea ni tu whaleanganga o le tina. Te le la lau pitola au bolo o. Tau avene tutonu o le lua e kalesia. Ia e taluai o ele ngata o le faltua le kalesia. Ia o e fo o le registered nurse po le tausi soifua o lo ngā lua e tutonu o le mental health. Fa fela ona whapaleni o tiu te la ia e lua o le faltua ia ma le o le registered nurse fo o lo ngā lua e tutonu o le mental health. O le mea mua pe o whai asa fōrere sa ese le ngā luenga ese le ngā luenga le ai titono le kalesia ese o te le imana o tu whatasi e te wano wale o langa wa tu o sui fo ngā luenga la o whapopo atu le singa luenga pe o inara le na o ai le ai alu whatasi a mea ia e lua ia pe o le ngā luenga na foile le o le tau mawhai e whai le ngata o le tu whaleanganga e wawa ai foile me soifua maloloina ai tutono o ngai tina mai whanau pe o le mea na o le o tau ra ia le wa le meitai ni o le vaenga o le tu foile le o le soifua maloloina o le mawhauwhau O te iloa e au ia le te leo tausanga tanga lulu e ai o le ila ua o tilo i ai le po se whataita inga o le role o le whaletua ma le role o le nurse
o te vaia e se le lava o lau onu sai. E ma le whaapale i le whainga o le ngaluenga. Ia, e toe o lau roll fo i te tono o le kalesia e te au mai e te tono o le ngaluenga e te whau tua ai. E te whaonganga le leo fi le mu e kiliva ai le wheau te tono fo i o le ngaluenga. O mea nā o te maitaua fo ina le mauiloa ai le tele o le overlap o le tiute. O le whaongai e oe o le whantua. O le puso o saire iai e a hole le whatoa o ai o le matua inga whatoa whaaria e ilo le on sai. Ai puso o saire iai mare file mu ia ona o le I think oisi i tupo oisi ia winga e maua ona o le a hole ona o le fesosoan mea le atua pe o le luenga le whare karesia le e maua e maua le file mu maua le fia maua le oli foile le e whaile ngā luenga e te iau ma vai atu le ita e te iapi o kometi le sau o mea na e mawhai e ona tala loa a vile le file mu i tangata ia mai whaftai e fo ia i le atua e le o se foile le se tangata ai whaftaia wa tase iloa o rai le presence o le atua e ata ita. I mea tase alu e whai. Ma mea whapena e sa o le leia o le ngā ruenga le iei nei. Pe o mea na a le rawa le ono sai. Ia ua le lei fōle whainga o ngā ruenga. Le ngā ruenga i tonu le kālesi. E whapena o ngā ruenga i tonu le o le afo ina le fo o mai o le mawhauwhau a le lawa le pusa o sa i tonu na oka. I te ia ua maua awertu e martana sai. Ma aloa le onu sa ia o le whatua. Ia whamon mo le ala e fia fasili atu i le lua e kalesia. Ai se ae tā ua i le sao o le e kalesia i le keliva ina le po le whaalau ilo ina o le soifua malolo ina i tutono o le tato community. O le ngāluenga le kalesia o le ngāluenga tālai. E le tālai lana o le whaoletanga i aolai. Ai tālai fo i la le whaatino ina o le whaoletanga le i aolai. E le ngatala i a mio a wale wingana o le whaoletanga ua whaamangaro ina tātou, ua whaolo ina tātou. Ua toe whisui ina o tātou mawhauwhau ma o tātou no toe leo tātou. O le whaoletanga la lea ma le tala le lei le li. E sui ai la o tātou tangata. O le tala inga la le kalesia. E whaongai la ma o tātou tangata. A whapea fōi lea o whelawa e te haru i ai. A te tira mai tangata te fia lawa. E tōna whiri po lai mea reina fia. Ai ono le tūranga la le nā. O le leile mawhauwhau. O lo o fi le mu le loto. O lo o fia po. Ona e tātu te i tutupu mui whapena o tātu tangata. A o le mana na nā o le tala le lei. Lea la e te tau e nā o ina wha le leo tātu tangata. I leo langa fōi e tau nā la. Ia, o le tāla i ngāre nā, e te rei tau le tāla i fōi le. Ai, o so, pēlā lea nā, whaafitai au e au mai le mo le mau fōi si o tu o lua. And that's why she's like that. E le i ola mai stanga te whapena, but the shape fōi le fionga le li. Le fufulu le fionga le li o tātou winga māta ngā nei, ma winga leanga nei. Ma whaafu wina o tātou tangata. O le ala na le ina na pe ese whapele o langa e li whapele no la mai ai whapele nei. Ale e la se i back o le tala le i le o langa o le tangata. E te le fo i la le mo le mau le kalesi o le awhaina. Mo le tūlanga fo la soi fua malolo ina. O le me fo la nai le tauna i ai. O le amata nei ona, ta amata le vasa le te nei ona, ma tō so ta i male sunga le, fo ma ia isaia. La swarere le te nei. Nea la ufa amanoa,
asfalele muli o le teima le mātou fon tatalo. E se sua tuai, e na te o ina le kalesia, i le lifestyle, fo i le healthy lifestyle, ia mangase ngase ese, o le fia i o le mātou e kalesia. Ua mai a le session le nā po le svalele au whamai, o tuai na toi o mai le si masina e se isa, o le whaelonga lana nā, o lai appreciate tangata. Se suinga, se suinga, leo whaalonga i tala lei, le suinga leo langa. Ia langa mo mia fo le suinga, o le soifua malolo ina ia. Lea nā ua iai nela le mātou whainga pā anga lea. Ma le sunga le whawhenga ia isa ia. O le fōma ia isa ia, e sua tula na te, a watu le nei au le lei. I le tū lea o le soifua malolo ina mo sia mātou e kalesia. E fōlinga mai la o se o o fo i le lotu o le wala fa o ngā mai e le soifua malolo ina e le ngata o le whaaleanganga o le la fesosoani ai la le support la le mo le tu whaaletino o tangata lotu i tutono le kalesia. Ia o ia tangata lotu fōlele ia i loa ona tausi i latu soifua malolo ina i le tino. Awa o le waa le ma le i por whai elfina ngā lo le atua. Ia, na pasi atu fōle ia la tau whānau. Ai te ko se me tāu tele. Le generation le wa iei tātou le whai whānau. E te tau na tātou traininga na i tātou whānau. A ola ne fōi lātou, ma whai lātou whānau. Ia ma pasi atu ele nei whaamanu ianga fōi le. Leo, wa atu te tātou whioti le i maua o le ho ino se fo malolo. Sa ole le. Ale ala o mane nei le mele. Yo, fa mo la mo le Ia se suinga i se teimi o lumana. Ai ma fa awa wai pea. Ia awa nei motu. Ia. O le ase lua fina ngaloi. I le mele o le e fa o ngā e tangata lotu le whaife au. Mo e fsulu fai ma iai i teimi le lei ma teimi fa ale le lei. Ai sa e tā ua i lea fesosoani i leo langa o le tātou tangata Samoa. Ona e tali tonu a Samoa i le atua. O whaife au i le ngā tōu tali sununga o suri ma aia ia o le atua. Mo whaauina le atua, mo whaaupenga ina le atua. Ma whai ona fesosoani e au mai ia se whaamawhanwhananga ni a o inga, ni a o onga. Ai me se ala mai tono le afionga pa ia le atua. O le mea nai whawhitai e le nei upu, le afionga lea le atua. O lo o iai le tali i so se mana onga, i so se whawhita auli, o le ola o whenga iai mai tātou. Tātou, e le ngata le tino, al te leo le tātou vaenga, i whaaleanganga i le loa, e la man mawhauwhau. Ai o le atua lana te sila fia, tino ma le mawhauwhau. E malama le te tono na nafio. Ia o onga e pai e te tono la o le mawhauwhau ma le loto. E whiau lea, e me whatasiai ma le mana o le atu e lo na nganga pa ia. Ia na fia lo le o le tangata, fia lo na loto, fia lo na mawhauwhau. Pe ua whetalai mai le atua ia te ia, ma wainisi manatu le lei, ma waisisi whaasiri ngā malosi. I think o le mea lana le te lea ina tilo, ia le telo na i o tātou tangata i ngā ruenga a whaiwhi au. Wau te iloa ia au ia ilo experience i le ngā ruenga le na tā ngā lue i whatua. O na o le tele o na i o tātou tangata e au tō wa ato i le au nanga. I e tele ala e o atu wae e sa ili fofo. Au lo ia ia le ma whauwhau e o mai e tala noa i la tō whaiwhi au. Mau mai e whai se tala mal whaiwhi au e mau aile se tali o mawhatianga o whenga i malato. Ma lo whawhitai. O le a se lua whina ngalo i le whetenga inga le iai nei o le lotu. E mau aile while mo ma le tō while mo o le mawhauwhau o tātou tangata. O le sifo i tū o le tele o mea whai e au mai le stress. Ia whawhitai. E pēia fua lava i tai o le kalesia.
ia te awa ia. A oa i le afio ngā le atua. E ta ia i le e ka le sia. Masa lo te lao mea lai whai le tauna whaia. O lai wha ma whai le awenga i tangata lotu. Ai me salo o nisi o tai ono le naua i a tupu maola le lotu. Ia ona maola lai mea na mo saonga me whapena. Ia ai fufua ai tiptira atu i le malosi o le kalesia. E le ngawhatia. E le tusala ma o onga tuspaia. La onga tuspaia i e foa i mali lotu e mali e. Ave mea patino i le atua. A tilo tuspaia e tasi vai se furu. A whape a wheta la no tutong. E tu ui ate oile iwa se lau tala. E na se lau tala le ave whaira ngā lua ngā le atua. E matua lava matutoe le na. A langa la ono o iei manisi activities po anisi mea. E mana o tai o le lotu e whai. Ia o la na le la o whai e lo saonga ma isi la mea na. Mo le tusa la ma le whaasoa anai tangat. Ia o mea la na lea leina. Na tūla i mai ai ia whawhitau li ai tutonu o le ngā ruanga. Ai tera no atu ia uia na maa ua ngā ruanga. O le mātou whai ngā taulanga e tua li teu tusi. I o nā veda palala walau foa. O umana o le leita ngata i le foa i ai. I e foa i male noto e malie. O la nā mea tau le noto e malie. E te mafofo le lofo le atua. Le vai aso ato tau si le leo e leo mana o mai le atu e lau tupu e le mana o mai po feo i e lo loto o ave lau wha mo ma lau wha fta ia te e wala nei tupe e le amatu a i e sesi si tu e whai e le ngā le atua e pawala na ole tupe le e wha ngai o iai e le mana i si a matu fundraising la na wha mananga na mo mai la ngā lua e pa ke kila mea mātou te whaia i tu tōno le tupe lea. E le ai se si sao ngā tupe fōle le e se mai ai whaama mawha i le kālesia. E fua i le se leni le umau. A te le se leni. A o i se me e pela ni no whanga o whai le tātou. Ea, me ua. Misalo o le kuatol se leni le na maua. Le na ia. Ia na whai ai lo leo le. Ala e ngā yo ia. Ia, na pei o whai lo leo no whanga le. Nei lo fole le fai ni sa nga tu tu la pena e fa popo i lungo le se tu lo o na i tanga te lotu ya ma wala e le fa pena fa ngol nga la e mo le mau le tu ele struggle le kalesia in me fa because la ono tu la la ale le ya fole le na fa to le fufuanga ya sa va vale tu sama o nga la fionga le e te tauna fia tanga te o le rotu. E te tauna whaapere ma fofo tanga se o tuai ngā aho. Ta malama te aura sau te fia aru i le rotu. O le anganga na tauna i ei tanga te rotu uma. Ia matua fia e o i le rotu. E le se mea pona i ai. Le o e tāpua. A wala le la whangai le o langa whaale anganga fia de ma fofau. Sau fia. Ia le maua ngā luenga. Se o te whai atu e wheo nolo le umio o le lotu. I le umio i whafo. A mai nei te ngata i whafo e vai a matala noa ia. O no le ana ma nei o le fellowship. A matau lena. O le nafo e a tiri eina fia na mawhau. Io, le ngata la i le wha le anganga le nei tu. E o mai whafo tala noa ia mai vai a i whafo. Te tak se isi tu la le e vai whafo. Ia na whata apelo le. That's a very good sign. O le healthy le mawhau. Ana pesa o fa o le fa because there's something wrong. But ile ma wala mai tau fole le tangat. Pela le na sa no le wa matana wa tu le ya forma e fa lato fa la wiloa ma so ani le kalesia le tu faltino. O ese fo fonga le kalesia mo le so i fol ma fa e a matana wa to e tala no atu i tu tono le kalesia. E te tala le amanoa. E i te mi mātou te abatua ai i a tangata mai le in the revenue. E tu fo ia o at e whasoa o walanga o mea o ngā. Mo le soi fua li tino le kāresia.
O le tūlanga fo i la i nia o ngā i le tūlanga le area fo i le o le e se le tāua e maua fo i le awanoa e kuri ai di fo i se awanoa e mawhai ai ona o le pēr o le ngā wenga le kalisia o le tino o le mawhauwhau o le anganga o le area le o le mawhauwhau e le o educate le iei tangata o le kalisia piano ka e tasi ale tau ai le tangata ma te tala no ana foi e foi na mata no fe mai ele ai o le mawhauwhau fa na fa longa se sa moa o fai mai le mawhauwhau le ai o tōru nana o ina na fe mai o mato e valea e le o iloli e se senga o le valea o le vale ma le mai o le mawhauwhau o le mela nai mo miena o ina inga i loa ai o na approach tangata pe fa pe o le ufa le tonu le mawhauwhau I think aware tangata ele o se vale o le ngase le ai pola fu a wala e mawhai ele so ani le kalisia tangata o le kalisia i si tangata sia na i lo le tu uma i tu tono le leipo le o le awana pawana le meo le lo tangata nei ei mato o le vale ai le ropo la me fai ai ina pawana le me na tawa le vale that's it ai matulani a o onga pe fa veona fe ani ia ona fa la utele ai lo nga le kalisia per o le tino o le mafofau ia o le tu fa le nga o le ala sau fina ngalo ele matale ana o atu e tala noa i le ekalesia matana tala noa ina le soifua le mafofau walanga le whape a mātou o le mauti atu tala noa atu isi mea i o fuala au mai isi mea ai mana ia le whaalonga atu fo le i se feedback mai i lau sunga I think o le identify po la le me ta o le mai o le mafofau whaamatala le mai o le mafofau ia male ese ngo tu ngā mai nai lo pe ono nai lo le tau tasi uma o tangata o vale ia whaamana mala a lo no winga la ata whapenalo se mafofau se le ulo ia nai lo le o le mafuanga o le mele le wo ia le mafofau tangata le pe o le winga la na identify mo mua ia po le ale i malama tangata e leo tangata uma mai le mafofau o vale ai o le mai leo le mafofau o le alo nei moa ia a le ale mafuanga o ani symptoms e lo ai o tangata le mo le tuinga mai o le mafofau I think la o vaenga taua na ia educate tangata le kalisia nene isi ia o te o ilo le sila fil tinal ma te kalisia pe isi o mo le mai mafofau ai na ona tinala o tau va ia tu e pe o mo le mena le ngalo mea o le ia o le ngalo na mea e un fo infa pe o se le kalisia talo fai o vale a o visila e mo o vale pol le ngalo mea le mena na i lo le se sa o le o fa fitauli o le mafofau ia o ngale le fautuanga e lima tai na i fo i po kalame le anga i lumana i mole o le talanoa ina le o le soifua le mafau sa o le lau sunga o le ngase o le ale ngase ia o a fo ia unga ia mafu i se a pe wo mafu i se ana pe fa so sani la ma to wa la fa pero va lu fa pel tangata le ia au ai per o le ngalwenga na le kalisia ia mo le nga o le sosani pa te le fekto sani pa le malmala le lo ia malo sau noa ia talo ai la le tele o le ngalwenga o le ekalesia ia ma le lua tautua fo o lo faitono lua ekalesia o halani au ala o lo ova ai le soifua o lo mafau i taimile i le tele o tiu tele o whea ngai maoe whawhetai o le awhio ngā le atua. O le mea lilo na nā moa. O le a le tele whio whawhita uli. E iai a le while e mohu fo le le. E iai a le while e mohu le atua. E iai fo le tau mai a mai a le atua. E whaatino ai.
e pe o tūna whaaleanganga e se le tāua o le mafuta i le atu manona finangalo. Allow God to speak. E le ngate au mai le file mu, e mai le wisdom. E mawhai fu na ono sai. E loa na ono sai. Ia o ani whaafita auli. E le tala le tuspa ia nefe mai o tau le whaaleanganga. E malamalama o tau le tu whaaleanganga. Te malamalama i le tu whaalitino. O nai tangata ia o lo ola pe whaalitino. E le malamalama i le tu whaaleanganga. Ai tu la o le benefit la o le tu whaaleanganga o le mafuta ma le atua. E maua mai ai le fisoasani. Peno fat naturally o tātou e whengowhia tene e le eise e meo se ono sai. E le mo voice feel e mo pe atu pu se veves. But with God's presence, it makes a difference. Pela o le au penga no meltasia na mo au ia. O le mafutanga lea maleli. Sa i li whanonga mo li i ana na fionga. E fufulu ele ma fofau. E fia i le loto. E fōwina whafōwina ele manos. Au e whaltitali le li. E whafōwina no na tō manos. So ole secret lana na. Lama na fia tala i ele whi au nei. Because this is the only whi au. E transform mai le o langa o tangata. I le ma fofau. I la ngona. E ma le loto. O le a fionga le ni la le taula moa. Malo sau noa. Aia, oi whalitua. E pea o sau noa ia se maa a o le leile a fionga le tua ma manino ma mala fionga le tua. E a fole e ieli fili mule o a e a fole le o a la whawhita huio no langa e te langona e la longona la wadansa le wa o mala fionga le tua e ia le file mu me le leima me le angai o mai e ia le file mu e le loko fea pe whawhenga kupua but e ia le presence o le tua te langona e me lo file mu la whapere ni whawhita ui fure lo langa e o mai ama Malo sau noa. Tā ua le mamatanga o fia le tatou whaasoa le nei tae au. I o la ofisili muli a wha mole. Ia lua sunga. O la ala se whautuanga mo tangata Samoa io o lo toi fia mafuta mai le loto. O le tangata o le tino, o le mafofau, o la leanganga. A misi se vaenga ne e turu le o mo se fisosoani. A misi a le tu whaleanganga. Pea anu whai atu. A fia lo nganga. Fia fo ilo mafofau ma lo loto. Ai le aia se isi me fia ai. Na o le atua. E iai le talunga la au whatuatua. E iai le space le tutono tātou tangata. O le empty. And nothing can fill that void or emptiness unless God himself. O le space na mo le atua. O le whawhawe, o le tau whaitanga te whatumu la le vacuum na, the emptiness na. Bless o a uma mea wealth. O mea uma le tau whaitanga te I whamalia I le mana le ngā lala lea. I mea na. But it will never satisfy. Ele ai foi se peace. Pe au mai mea umana I tono. Ele ai se fide mu. Ele ai se oli. Ele ai se famaliaina. Because ele ai se mea mea na. E satisfy ai. Se I vanga na le atua. Ala I ake riso. E tu e whanau fōwina la le emptiness lea. Reside ai no na ngana pai. O ala mea tutupu. E iai ale file mu. E le whapela le whanoa ono mea tutupu. But there's a difference. E iai ale file mu. Pe maliusi si tō tino, I lota tino. Te whanoa noa, but
e ia le langona na le filemu. O le visili, where does it comes from? O le presence o le atua. Yeah. Nena famene tu, I will be with you always. O te ia te oe. Ia so umai le au noa. If only we tap into him, connect to him, na tātou I lole e se whamaoni. O istangat. Whai ana nei mana na ai olo I teimu whawhitau. Ua fiu le me tau whai atu I le atua, pe ua mamao ale atua. Because lang e le iei se connection na. Ale o le mea na I tāu ai la le. Le o mai o tangata I le lotu. O hopefully le mātou pito la au. E mau ai le mea leo mai tangata sa ili. Yo mai tangata na lato ape, wow, thank I meet God. He speaks to me. I felt his presence. Wal pepes ngā le lotu. Whape wena ka ko mai anga whakongu o ia rituals. Yeah. Ia tatu toi fo ia le is the same as. But ole mystery la nga. Le lotu. Ia whamalo sau noa. Ia uia le tatou whaatala noa nga e se le tāua. O le afone o le vaia o le commitment. Yes. I le lua wala awina I te tonu o le ngā luenga. Whaftai tele mo le whaavanoa ina o le lua taimi tāua I le mo le tatou whaatala noa nga ua maua I fo ini mea o ngā moa o ia e. A wale le ngā luenga ma me olo o whenga ia I maa. Ai po o ia se manato fia whaalia mulmuli ai le I whai o tatou. E te mai tu ala nga whaafitai. Nga sunga te mai tai fo mai. Dr. Ioana Mupola. Mo le nei whaataloranga o telefo ni manatu le lei. Ni manatu fō ua tutupu mai. Whaataa ua o le melo le mawhaho pēr no whai atu. O le tele I o mau o le tuispa ia. E whaatatau I le mawhaho whau. O lo tana no mai ele atua pe whaafisea ora. O na take care o tātou mawhaho whau. So la, o le atua na whai tātou. O le ea na te au mai a whaatononga. Pe whaafifea o na whisoaswani tātou. I o tātou mawhaho whau. Ai pe whaafifea fo. O tātou whisoaswani I mawhaho whau istanga. Lea la I la lisi au ala lea. O leo mai la au tau sua. E a o mai le fio leo le mawhaho whau. Ina ia I kuipai mātou e mawhai ai o na whisoaswani. Ile tūlanga lea awai e mo ile mātou tū whaalea nganga fo ilea e whisoaswani le mawhawhau. Ai whapea o lai e whaale tonu le mawhawhau. Mātou te le o iloa la. Le tūlanga lai e le mawhawhau. Pada whapea le la mai o mai se. Ia symptoms ma tūlanga whapea nā ma whamatalanga le tauna whai e whisoaswani isi mawhawhau whaale tonu lea ia. O la te lea la leisi whisoaswani lea. E mawhai le lotu ona. Ona ngā rue whatasi ai. Ina ia whaale leia ato le tino o le tangata ato. Tino le mawhawhau ma le nganga. Toi whaamanatu nisi o mata upu sa tala noa ina. O le ngaluenga le whaife au ma le whaletua. E tā ua I le soifua whaale anganga o le ekalesia iso o se vaenga. O le whaatuatua po o le faith e whesosoani I le soifua manuia o le mawhauwhau o le tangata lotu. O totonu o le ekalesia e a oa o inai values o le alofa, whaaloalo ma le vā whealoalo ai. O awa onga o le tuspaia ma le whaaleanganga e whaamalo si ai le soifua manui o le tino, a nganga ma le mawhauwhau o le tangata. O le ekalesia ma le lotu I inei I New Zealand, o le fōlinga waaia lea o tātou nuu I Samoa. O le mea lea e tā wai le sootanga o le lotu, I o tātou tangata I New Zealand ma whafo mai o Samoa. O le lotu e au mai a whaatasi o tātou tangata I vai aso taitasi, ma whaalia I le soifua tautua o tātou tangata I le atua iso o se vaenga. Whaamoe wa ese au ngā o whaamatalanga sa tala noa ina, mō oe ma le ainga. Mō nisi whaamatalanga,
Pethia whaailoa sau finangalo i le tatou prokalame, feso o ta mai i le e-maili, ioana@faunganganapractice.com. Po o le asiasiane i le Faungangana Practice website, www.faunganganapractice.com. Whawhetaitele i lau whaafonga mai i le Faungangana podcast. Manuia ngā luenga o whianga iai mal mamalu o le tatou atunu. Soifua ma ia manuia.